Yuh see di bwoy weh dem call him Facebook Hero, weh him come from? Gwaan like him a hero, and if yuh know seh a one hero, a YouTube hero. And mi a run di place. Yeah, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, all over. One hero, a YouTube hero, yuh hear dat? People, mi want unu know seh mi is a very smart and intellectual hero. Facebook Hero, go suck yuh mother. People, mi want unu give batty bwoy a message fi mi, yuh know. Mi seh anywhere unu see him, tell him seh YouTube Hero seh, go and suck your mother. And weh yuh want? See bwoy weh dem call him Facebook Hero. A who yuh? Dem seh a who mi? YouTube Hero. Yeah. Mi nuh know which part of mi weh yuh want wid it. Ah, dat bwoy deh gwaan like him a hero. And if yuh know seh a mi a hero, yuh see mi? A one hero, yuh know. Mi waan give him a message fi mi, yeah? Mi waan mek him know seh a one hero. Yuh see anywhere him deh inna di world, whether Facebook, YouTube, Instagram, anywhere mi a go find him and mek him know seh go suck him mama. Yeah, yeah. Facebook Hero. Gwaan like yuh a hero. One hero. Yeah, a mi. Yeah, YouTube Hero. People, mek sure seh unu subscribe. A hero. One hero. YouTube Hero. Yeah.